Үтүө күнүнэн! Киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн, Сэппэн, сэһэргэһии түһүлгэтигэр бүгүн ыалдьыттыыр Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын транспорын бочуоттаах үлэһитэ, биһиги бары билэр, ытыктыыр салайааччыбыт Николай Николаевич Колодезников ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Николай Николаевич! Таатта улууһун улууһугар массыына трактор станцията тэриллибитэ. Быйыл, ол эбэтэр бүгүн муус устар бастакы күнүгэр 90 сылын туолар. Бу улахан тэрилтэ улууспут сайдыытыгар улахан сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ уонна үлэтинэн-хамнаһынан улууска биир баай историялаах тэрилтэ буола үүммүтэ. Бу сельхозтехника 77 сыл устата үлэлээн-хамсаан биһиги улууспутун бу сайыннаран кэлбит биир үтүөкэн тэрилтэбит буолар. Бүгүн дьэ ахтан-санаан ааһыахха. Эн Николай Николаевич 1978 сылтан 82 сылга дылы сельхозтехникаҕа главнай инженеринэн үлэлээбитин дии. Бу тэрилтэҕэ онтон 1983 сылтан 89 сылга дылы сельхозтехникаҕа управляющайынан үлэлээбитин. Дьэ бу сылларга саамай күүстээх үлэ кэмэ, күргүөмнээх кэм уонна оттон саҥа тутуулар тутуллубут кэмнэрэ этэ дии. Бу кэмтэн дьэ историяттан саҕалаан сэгэтэн биһиэхэ сэһэргии түсэрэ баалыстан. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым уонна Тааттаҕа МТС тэриллиэҕиттэн араас кэмнэргэ бу тэрилтэҕэ үлэлээбит ытык-мааны дьоммутун, ыччаттарбытын бу үлэлээн ааспыт тэрилтэбит бүгүн, бүгүн 90 сааһын тэриллибитэ 90 сааһынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу уруккуну ахтан тэрилтэ историятыттан кылгастык кэпсээтэххэ, бу сэбиэскэй кэмҥэ бу 1930 сыллаахха тохсунньу бэһис күнүгэр партия киин комитета уураах таһаарбыт эбит. Ол уураахха буоллаҕына дойдуга коллективизация тэтимин уонна тыа сиригэр холкуостарга государство көмөтүн туһунан уураах эбит. Уураах олоҕуран мантан ыла дьэ күүскэ дойду бары регионнарыгар дьэ тугу МТС-тэри тэрийии саҕаламмыт эбит. Ол курдук биһи оройуоммутугар 1932 сыллаахха муустар маҥнайгы күнүгэр Ситэриилээх кэмитиэппит оройуон Сэбиэтин дьаһалынан бу Тааттаҕа Чурапчыны, Тааттаны хабар 49 холкуоһу хааччыйар сыаллаах оттуур массыына оттуур станцията диэн машино-сенная станция диэн ааттааннар тэриллибит эбит. 35 сыллаахтан манна бу тэрилтэни тэрийэ сатаабыттар техника мунньуммуттар эбит. Бу 32 сыллаахха Боруобуна Борисович дьаһалын тахсар күнүгэр бу массыына оттуур станцияҕа биир соҕотох Форзон трактор баар эбит. Тоҕус аккыа күүстээх көлүөнэй омук тыраахтара 23 ат косилката баар эбит, 20 ат кыраабыла баар эбит, түөрт самоскид лобогрейка диэн ити оту бурдугу быһар эмиэ икки көлө тардар косилката түөрт устуука баар эбит, биир бурдук астыыр молотилка холбоммут уонна Баайаҕаттан киирбит бурдук тардар миэлиҥсэ баар эбит. Маннык тиэхиньикэлээх бурдук тэриллэннэр бу улахан сайылыкка манна массыына оттуур станция тэриллэр. Маннык бастакы тэрээһиҥҥэ бу бу тэрээһин туһунан дакылааты Остундин диэн нуучча киһитэ дириэктэрбит дакылаат оҥорбут эбит. Бастакы дириэктэр кини буолла. Ол гынан баран дьэ кини итиннэ уһуннук үлэлээбэтэх хас үлэлээбитэ биллибэт, архыыпка кэлэн көстүбэтэҕэ. Кокорин Кирилл Алексеевич диэн киһи 32 сылтан 34 сылга дылы бастакы управляющайынан Өлүөхүмэ киһитэ үлэлээбит. Урукка киирбитинэн кини буолла. Онтон тэриллэри кытта, тэрилтэ тэриллэрин кытта механизатордары үөрэтэр сыал-сорук тута турбут эбит. Оттон техника кэлиитэ буоллаҕына, судаарыстыба дьаһалынан 35 сылтан саҕалаан дьэ бу саха сиригэр бастакы трактордар тиэллэн кэлбиттэр эбит. Инньэ гынан 32 сыллаахха дьэ бу куоракка үс ыйдаах курска Тааттаттан дьэ түөрт баҕалаах уолу ыытаннар трактористка үөрэппиттэр. Онон бу Таатта улууһун дьэ аан бастакы трактористарынан бу Чөркөөхтөн дьэ аатырбыт Николай Лопатырев буолар фронтовик. Дьүлэйтэн Василий Акимов үөрэммит. Дьохсоҕонтон Гаврил Кривошапкин, Кыйыттан Петр Дьорҕоотов. Дьорҕоотов. Дьэ бу дьон бары туох да улахан үлэни үлэлээбит үтүө, үтүө холобуру көрдөрбүт дьоннорбут, бэтэрээннэрбит. Онтон 35 сыллаахха 34 сыллаахха аны бэйэбитигэр курста курстаспыттар. Чурапчыга эмиэ курс аһыллан үлэлээбит Чурапчыга уонтан тахса киһини үөрэттэрбиппит. 35 сыллаахха бастакы уоппардарбыт куоракка киирэн үөрэнэннэр Игнатьев Василий Федорович уонна Кисинянов бу эбиттэр аан бастакылар. Онтон дьахталлартан эмиэ 35 сыллаахха Аграфена Босёнина, Татьяна Белина, Мария Христофорова үөрэнэн Мантан хаамыы уонна Аграфена Босёнина грузовой массыынаҕа куораттан таһаҕас таһыытыгар саралаһан үлэлээбит остуоруйата ити кинигэҕэ киирэн турар. Уонна манна райкомҥа райком легковойыгар эмиэ кини үлэлээбит. Бочуна Аграфена Ивановна Михопардар. Белина эмиэ үлэлээбит эбит грузовойга Мария Христофорова кыратык үлэлээбит. Аны дьэ трактористартан маҥнайгы тракториспыт Пелагея Андреевна Кангаласова. Кангаласова диэн. Кини буоллаҕына 1935 сыллаахха куоракка киирэн тракториста курстарыгар үөрэммит. Бу иннинэ буоллаҕына дьэ бэйэтэ даҕаны үрдээх аҕа кыыһыгар хорсун хоодуот кыыс эбит. Кини Алдан оройуонугар Незаметнай диэн шахтаҕа тиийэн үлэлээбит. Шахтаҕа диэн. Шахтаҕа үлэлээбит. Бу да дикки сыллаахха. Онтон дьоҕу киэҥ сирин аһайдыан үлэлээх-хамнаан кэлбит кыыс бу 35 сыллаахха кэлээт даҕаны курска үөрэнэн бастакы тракторист буолар, бастакы комбайнер буолар, тракторнай бригада биригэдьииринэн уһун кэмҥэ дьэ таарыылаахтык үлэлиир. Онтон дьэ сэрии саҕаланан 39 сыл бүтүүтүттэн дьоммут сэриигэ барбыттарыгар дьэ кыргыттары трактористка, механизаторга үөрэтии саҕаламмыт. Төрдөн биир сыллааҕы түөрт дьон кыыс манна бэйэбитигэр трактористар курстарыгар үөрэммиттэр. 20 кыыс комбайнердар курстарыгар. Дьэ манна буоллаҕына бу төрдөн биир сыллааҕы бу кыргыттар истэригэр дьэ бары билэр Кириллина Анна Никандровнаҕа кини үллээн тракторны биригээдэ биригэдьииринэн уонна ити депутат да быһыытынан туох баар Таатта олохтоох барыта билэр ытыктыыр киһитэ буоллаҕа. Манна бу түөртэн кыргыттар бары даҕаны дьэ тарбахха баттанар үлэни-хамнаһы эр дьон оһол үлэлээбиттэр. Үлэ кытаанаҕа буолла. Итини оттоммут тэрилтэбитигэр икки кинигэни таһаарбыппыт, үлэһиттэрбит ахтыыларын хомуйан. Онно бу дьоннорбут үлэлэрэ бэрт кыратык баар дьоммут ахтыыларын эмиэ ылан турабыт. Ити 12 сыллаахы бу тэрилтэ биэһин сааһын бэлиэтээһиҥҥэ үбүлүөй тэрийэрбитигэр онно кинигэни онно Оҥоруу хомуйан оҥоруу батта уонна ити биэһэн 82 сыллаахха биэһэн сылбытыгар памятник туруорбуппут. Ити тимир көлүөлээх ытызы тыраахтары уонна Таатта оройуонугар 39 сыллаахха аан бастаан электрическэй уоту биэрбит локомобилы ити сквер памятника билигин тураллар. 39 сыллаахха ити ити локомобиль 105 киловатта генераторынан эрийэн уот биэрэн райком дьиэтэ сырдатар эбит. МТС хонтуората сырдатар эбит уонна МТС кыра мастарыскыайга биир-икки станок баарын ону үллэппит эбит. Онно эмиэ историялаах техника туоха турар. Оннук. Так, сэриигэ дьэ бу сельхозтехника МТС үлэһиттэриттэн 60 киһи туруу үлэһиппит сэриигэ ыҥырыллан фроҥҥа бараллар. 39 киһи сэрии толоонугар бу билиҥҥи олохпут иннигэр олохторун толук уурбуттара. 21 киһи төннөн кэлэн салгыы тэрилтэлэригэр үлэлээн эмиэ үчүгэй үлэлээх механизатордар бөҕө буолан, ветераннар бөҕө буолан кинилэр истэригэр бу Игнатьев Василий Федорович диэни киһи барыта билэрэ буолуо, Луковцев Роман Кузьмич, Матаннанов Василий Васильевич, Моркоев Александр Павлович, Татанов Иннокентий Ананьевич, Боппуоһап Арсен, Павлов Спиридон диэн бу бары сельхозтехника кэлэн халбаҥнаабакка үлэттэн уурайыахтарыгар дылы үлэлээбит дьоннорбут. Билэн-билэн сорохторун истэбит билиэхтэн. Горьоҥҥа ыстаас тутууну эмиэ биир бастакынан сельхозтехника аҕаламмыт. Ол курдук 76 сыллааҕы квартальнай таас хочуолунай тутуллан киирэр. Итиннэ уонтан тахха объегы холбононнор ити хочуол үлэлээбитэ. Онтон дьэ сыллата бу механизатордары кытта бэлэмнэниини кытта сэргэ техника бөҕө кэлэн испит. Ол курдук бу аан бастакы 84 сыллаахха 12 сыллаахха бу ХТЗ диэн бастакы тыраахтары Лопатырев диэн татаар уола механик аҕалбыт. Онтон күһүнүгэр тиийэн 10 инник көлүөһэни тыраахтар кэлбит. Онтон атта сыллата дьоҕурда ити гусеничнай да трактордар Сталинец диэн газогенераторнай трактордар эмиэ кэлэн испиттэр. Саамай элбээн иһэн тахса трактордана сылдьыбыттар эбит урукку МТС саҕана сэрии кэнниттэн. Таас тутууга бу 78 сылтан саҕалаан 600 условный ремоннаах диэн ити билигин турар улахан таас мастарыскыай тутуллубута. Бу таас мастарыскыай Саха сиригэр үһүс мастарыскыай этэ. Итинник, итинник Бүлүүгэ бастаан тутуллубута, онтон Покровскайга тутуллубута, онтон биһиэхэ. Онтон салгыы дьэ биһиги кэнниттэн Амма оройуонугар, онтон Уус Алдаҥҥа бу аҥаарынан кыамталаах тутуллубута. Бу мастарыскыай кыаҕа диэн манна сүүстэн тахса киһи үлэлиир миэстэлээх 170 станок стендэ олордуллубута. Инньэ гынан туох баар үүттүүр, чочуйар, шлифовкалыыр үлэ барыта вибродуговой наплавка диэн элэйбит көлүөһэ, тимир үтэр көлүөһэни гини инниктэри барытын хаттаан чөлүгэр түһэрии уустук операцияны барытын оҥорор стендэлэр турбуттара. Ону өрөмүөннэммит техниканы буоллаҕына холодный уонна горячая обкатка диэн массыынаны оҥоһуллуу мотуора обкаткалаан баран таһаарабыт. Бэлэм массыынаҕа техника олордо даҕаны обкатка диэн салгыы барбат, үллээбитинэн барар кини. Бу мастерской тутуута 2 182 тыһыынча уумалаах этэ. Ол бириэмэҕэ киһи кулгааҕар баппат улахан сыана этэ. Оччолорго холкуобай доллардаар көрө доллартан доллар холкуобайдаар көрө бириэмэтэ буоллаҕа дии сэбиэскэй Оннук. Инньэ гынан ити кэнниттэн итак 12 сыллааҕы киирбитэ инньэ гынан өрөмүөн үлэтигэр туох да улахан былааннар түһэр буолбуттара. Оччотооҕу плановай экономика буолан, инньэ 400 тыраахтардаах этибит оройуоҥҥа. Беларусь, ДТНР, Кытай гиэнэ дьэ К-700 105 диэн олорбут өрүмүөннүүбүт, ону ремпуонда тиийбэккэ бу Томпо оройуонуттан уонна чугас Баҕалаах оройуонуттан техниканы ылан эмиэ өрүмүөннүүр өрүмүөннүүр Онтон дьэ уруккута мас гарааска иһимсэн ахан олорбут дьоммут уоппардар эрэйдээх баҕайытык условия үлэлээх сылдьыбыт дьоннор. Инньэ гынан 30 миэстэлээх, 30 улахан массыына, грузовой массыына киирэр таас гараж тутуллубута. Ол тэрилтэбит ыһыллыбытын кэннэ билигин ити МЧС хонтуората баһаарынай депо буолан улууспалыы турар ол диэбит. Оннук. Маны эргэ 18 квартиралаах оройуоҥҥа бастакынан таас дьиэни туппуппут. Ити совхозтааҕар турар икки этээстээх. Уонна таас варианнаах Устьета. Ити Устьета билигин икки ыал киирэн икки ыал олороллор. Бу сыллата дьэ үлэ объема улаатан, техниканан сэбилэнии хааччыллыы тупсан, тэрилтэ үлэтэ-хамнаһа күүһүрэн-кыаҕыран испитэ. Ону бу Горбачев перестройката саҕаланан ыһыллыахпытыгар диэри бу 11 пятилеткаҕа холобур 15 сыллаахха бу иннинээҕи пятилетка көрдөрүүтүн туох баар толорбут объем үлэбит объемун икки ыал икки улааппыта уонна сыл аайы техника кэлиитэ үрдэ улахан ону биир сыллаах холобуртан көрүөхпүтүн сөп. Бу 1994 сыллаахха Таатта оройуонугар бу сельхозтехника 159 үлэһиттээх этибит. 15-ка 159. Бу дьыл бу дьыл буоллаҕына Түөртэн аҕыс тыраахтары оччотооҕу үс сопхуос этибит. Онтон сайдыы буолан кэлин түөрт сопхуос буолбут. Түөртэн үс саҥа тыраахтары, 27 грузовой массыынаны, аҕыс бурдук быһар сибиряк комбайннары, 405 устуука сэттэ уонна үс араас мааркалаах холбонор тыа хаһаайыстыбатын массыыналарын Дьэ бу эттэххэ дөбөҥ бу маны билии маны кэккэлэтэн туруордаххына ханна да баппат техника буолуо Так маны таһынан дьэ бу холкуостарбытыгар элбэх испиэс таҥас диэн инструмент диэн туох туох да хайаакканы толору биэрэллэр этэ. Мастырыскыайбыт буоллаҕына бу бириэмэҕэ ол уопсай объеммут икки ыал түөрт чээтэй онус пятилетканы куоһарбыт онтон 11 пятилеткаҕа буоллаҕына бу 15 сыллаахха мастырыскыайбытыгар 104 биир трактор капитальный ремоннанна. Бу улахан трактордар Беларуһу кытта уонна 80 грузовой массыына өрөмүөннэннэ. Грузовой массыына эттон арааматын бэйэбит заклепкалаан оҥордубут. Тугунан акааска ити чааһынан кэлэр этэ. Ону манна ол преһинэн оҥороммут массыына арааматын бэйэбит оҥорон хомуйар этибит. Инньэ гынан киирбит массыына араамата дьоммутун манна хаҥа арааманан уларытан оннук кыах кытта баар буола сылдьыбыта. Так ити 101 трактор кытта 80 массыына кытта аны 94 массыына мотора туһунан өрөмүөннэммитэ. Уонна 74 трактор мотора. Улахан сыппыралар дии. Бу хаамай муҥутаан үлэлээбит Онтон дьэ перестройка дьэ кэлэн ыһан ыйа баайытык көрдөрүлүбүт мөлтөөн бардылар. Оннук ээ. Ыһыллыы-тоҕуллуу үөһэттэн хааччыллыы харбыллан барда. Инньэ гынан ити мөлтөөн-мөлтөөн бу тэрилтэбитин 2009 сыллаахха үлэтэ тохтообута. Ол иннинэ Союз үрдүнэн туох баар совхозтар барыта ыһыллан сельхозтехниканы эмиэ тумнубатаҕа. Дьиҥинэн сельхозтехника диэн. Союзка бэйэтэ туһунан үптээх-астаах министерство кини бэйэтин иннинэн тутууну ыытар, капитальнай тутууга бэйэтэ туһунан үбү-аһы көрөр тэрилтэтэ. Иннигинэн манна проектнай тутуу проегын эккирэтиһэн оҥоттордохуна тутууну үрдээҕин биэрэллэр этэ. Иннигинэн итирдик мас тутуу да буоллун, таас тутуу да буоллун Онно Приходько Михаил Андреевич диэн саха норуотугар улахан үтүөлээх киһи дьол Госкомсельхозтехникатын бэрэссэдээтэлинэн үлэлээн саха тыатыгар, тыатын сиригэр үтүмэннээх үтүөнү тутууну ыыттарбыт, үлэни ыыттарбыт киһибит буолар. Оптопаарка буоллаҕына ити кэмҥэ биһи отуттан тахса грузовой массыыналаах этибит, айаҥҥа сылдьар. Аҥардас ити 86 сылга 41 тыһыынча туонна тааҕа таспыттара. Биир сылга диэн. Биир сылга. Бу суол-иис оччотооҕуга маннык буолбатах этэ. Биллэн турар. Ол гынан баран биһи суоппардарбыт дьэ Бу таас мастыскуой тутуута гравийыттан атына барыта тиэллэн кэлбит матырыйаал. Оннук ээ. Ити буоллаҕына Мохсоҕоллоохтон Үөдэн Көстөөхөттөн биһиги уопардарбыт прицептаах массыынанан үстэ баран кэлэллэр этэ. Мохсоҕоллоохтон. Дьэ билиги санаатахха дьаҕайдаах үлэ. Ол ити Ити уолга. урукку уолга аны кэлэн бэйэлэрэ оҥостоллор, бэйэлэрэ көрүнэллэр. Оннук ээ. Мархаҕа Марха заводыттан эмиэ ылар этибит. Таһаамый сүрүннээн Покровскайтан. Туох баайта шлакоблок крытья плиталара сыбаайа бүтүннүү онтон тиэллэн, сиэмэн бөҕө тиэллэн. Итиннэ ингустар Халим Аусов, Иса Аусов, Назир Беков диэн ингустар биригээдэлэрин сельхозтехника уһуннук тэрийэн үлэлэтэн ити тутуулар кыаллыбыттара. Улахан таас тутуулар. Биир салаабытынан дьэ бу уопардарга автопарка үлэһиттэриттэн урукку дьоннор буттан ахтан аһардахпына манна бу бырааттыы Сэмэн Иннокентий Марковтар, Иван Протопопов, Яков Луковцев, Емельян Большаков, Юрий Лопатин, Семен Антонов, Илларион Ефремов, Алексей Аржаков, Руслан Авксентьев Захаровтар, Сергей Игнатьев, Алексей Савин, Григорий Колодезников, Семен Сыромятников, Дедюкин Михаил, Луковцев Баһылай бу үрдээх улахан үлэни үлэлээбит дьоннор дьон дьон дьоммут бытыйар таһар үлэҕэ кинилэр уһуннук үлэлээн дьиэлэринэн саха илин диэки ыырдарынан барытынан сылдьан таһаҕас дьоннор. Оттон бу тэрилтэбит иһигэр фотовоз массыынаҕа саамай тутаах үлэһиппит Семен Варфоломеев билигин даҕаны үлэлиир бу АПО-ҕа. Иван Львов крановщик быһыытынан дьэ бу таас тутууларга барытыгар үлэлээбит киһи урукку бириэмэҕэ билигин бу элбэх буровой кран суох бу Львов кранынан диэки үлэлээммит. Онно куораттан аҕыйах бириэмэ атын командировка эмиэ аҕалар этибит. Дьэ бу тэрилтэ биир улахан сыалынан миэхэ этэрээт этэ. Миэхэ этэрээт бу тэрилтэ тэриллиэҕиттэн холкуостарга оттооһуҥҥа, сир оҥоруутугар, бааһына сирин солооһун, бааһына сирин оҥорон ыһыы ыһыллар гына оҥоруу, онтон ыһыыны ыһыы, хомуйуу ити үлэҕэ барыта үлэлээбиттэрэ. Уонна бу миэхэ этэрээткэ миэхэ этэрээттэ Тотолооҥҥо Бу оройуон иһигэр бары нэһилиэккэ барытыгар кэриэтэ сир бөҕөнү солоон, оҥорон дулҕа уотун быстаран манна Трофим Алексеевич Мурунов салайааччылаах миэхэ бу үлэлиир кэммэр производство солбуйааччы диэн управляющай этэ. Кини өр сыл манна таһаарыылаахтык салайан үлэлээн Манна үлэлээбит бу улахан бэтэрээннэрбитин эмиэ аҕыннахха. Мотуев Леонтий Денисович, Семен Собакин, Николай Игнатьев, Виктор Гоголев, Семен Бөтүүнэп, Николай Пестеров, Андрей Захаров, Соколов Валентин, Александр Левенцев, Яков Суҥхалыров, Иннокентий Тасыков. Манна бу дьоҥҥо технолог быһыытынан Луковцев Михаил Афанасьевич үлэлээбитэ, бригадирдэр Уордааҕы Матвей Николаевич, Васильев Иван Иванович. Бу туох да бу оройуоҥҥа дьэ кинилэр күүстэринэн сельхозтехника үлэлээбитин устатыгар 7502 гаа сир бааһынай эрэ оҥоһуллубута. Маны таһынан 10 тыһыынчаттан тахса сир төрдүттэн тупсарыллан оҥоһуллан туһаҕа таһаарыллыбыта. Бу сир эрэ оҥоһууттан буолбакка, аны суол оҥоһуутугар үлэлииллэр бэтэрээт. Суола эмиэ оҥорор. Суола эмиэ оҥоро. Дьэ уолбут да уустук уол. Оннук суола Уруккута буоллаҕына бу таһаҕас массыыналара улахан массыыналарбытын ДТ тыраахтарынан Мугудайга дылы арыаллаабыт түбэлтэлэрэ эмиэ баар эбит. Баар бөҕө буллаа дии. Дьэ бу билигин ону сатаан көрдөххүнэ оннук булуйдуох курдук. Бу Мойуна аэропордун эмиэ сельхозтехника бу мегатрактор оҥорбуттара. Ити порт оҥоһуллуутугар дьэ эмиэ буотун военнай суолталаах запасной аэродром Дьокуускай куоракка буолла диэн үөрүү-көтүү буолан Ан-26 самолет кэлэн түһэрдибитэ. Онно дьэ ол, ол самолетунан эн аҕаҥ Варламов Семен Афанасьевич самолету толору наартаҕа туттуллар, наарта оҥоһуута туттуллар хатыҥ гыннары самолету толору тиэйэн хоту оройуоҥҥа көтүтэн илдьибитэ. Төннөн кэлэригэр тоҥ балык буоланы оннугу балыгы тиэйэн кэлбит эбит этэ. Онтон самолеттар түһүспүттэрэ түһэн таххан кырдьык порду сөбүлээн онтон чиэ самолеттар көтөллөр этэ. Онтон дьэ быһыллыы-тоҕуллуу буолан кэлин ол пуорпутугар бөһүөлэк туттан олордохпут диэн билигин баарынай самолеппут бэркэ түһэр быһыылаах. Так, Дьэ бу тэрилтэ 32 сылтан 77 сыл үлэлээн 2009 сыллаахха кэнники агротехническай компания диэн ааттанан саамай бүтэһиккэ Бурдулин Владимир ол иннинэ Аамай кэнники халааччы дии. Аамай кэнники халааччы кини. 2009 сыллаах үлэни тохтообута. Бу үлэлээбитин устатыгар 23 управляющай үлэлээбититтэн элбэх киһи нуучча, украинец сатаан кэлэн үлэлээн үлэлээбиттэр эбит. Ол курдук алта киһи дириэктэринэн үлэлээбит, аҕыс киһи агрономунан, 15 киһи инженеринэн, биэс киһи бухгалтерынан үлэлээн сылдьыбыттар эбит. Сэрии хаамыы ыарахан ылларыгар Сибинин Георгий Михайлович диэн нуучча киһитэ үлэлээбит уонна биһигиттэн Захаров Егор Тимофеевич диэн бу эмиэ ааттара уоллара ытыктанар дьоннор үлэни-хамнаһы тэрийэн үлэлээбиттэр эбит. Уонна 1958 сыллаах 58-59 сылларга бу сельхозтехника управляющайынан Мосыгин Петр Иванович диэн Пензенскэй уобаластан төрүттээх Сэбиэскэй Союз геройа, Аҕа дойду сэриитин геройа кэлэн икки өлүлээн бу киһи үлэлээбитин туһунан ити Таатта хаһыакка уонна киһи кинигэбитигэр эмиэ кыраах киирэн турар. Ону ити дьоннор үлэлии сылдьыбыттар эбит. Федулов Георгий Васильевич эмиэ манна Таатта киһитэ биллэр киһи сэттэ сыл дириэктэрдиир. Ол кини биэни сылга МТС баазатыгар биэни үс сыл үлэлээбит. Үлэлииригэр хотон механизациятын үлэтэ манна саҕаламмыт эбит. Ээ, арба оннук эмиэ баар этэ дии. Холкуостарга. Холобура бу Лыппарыйа хотонугар уотун Юлайска Дайыына киирбит эбит, вагонетканан аһы тарҕатар киирбит эбит. Киллэрэ сылдьыбыт эбит. Аны буоллаҕына бу таатта МТС-ка буоллаҕына туох тыа хаһаайыстыбатын управлениетын чэ үлэтин эмиэ үктэрбит курдуктар эбит. Тоҕо диэтэххэ Оройуоҥҥа сүөһү иитиитин главнай специалистэрин, главный зоотехниктар, главный ветврачтар МТС иһинэн үлэлээбиттэр эбит. Семенной инспекция, семенной лаборатория эмиэ бу туохха МТС иһинэн үлэлээбиттэр эбит. Оттон ити үлэ-хамнас хотон механизацията Бу биһиэхэ сельхозтехника буолбута кэннэ улаханнык эбээһинэскэ киирбитэ. Дьиҥинэн бу хотон механизациятын туох баар улахан хотоннорго, типовой хотоннорго улууска барытыгар киллэриллибитэ. Доильнай установкалар, уулатыы итиннэ холобур мин урут үлэлии сылдьыбыт Петр Алексеевич совхозка бу уулатыы 100%, ыаһын 100%, Ноһуому ыраастааһын 90 бырыһыаҥҥа тиийэ хотоннорбут механизацияламмыттара. Уонна молокопровод диэн кытта киирэ сылдьыбыта. Холобура, Элэмэс хотоно диэҥҥэ ТВК-80 диэн электропневмотранспортерынан кыбыыттан Оту хотон үрдүгэр быраҕан бүүгүнэн түһэрэн ТВК уһун диэн транспортерынан аҕыс транспортерынан сүөһүгэ оту тарҕатыы, оннук көөнньөрбөнү тарҕатыы, эбии аһылыгы тарҕатыы ордук барыта механизациялана сылдьыбыта. Онон итиннэ итиннэ эмиэ бу хотон механизациятыгар Линейно-монтажнай учаастак диэннээх этибит. Матананов Николай Николай Иннокентьевич салайааччылаах. Уонна техобслуживание сыахтара диэн трактордары, холкуостарга трактордары, массыыналары хотон механизациятын көрөр үс сыахтаах этибит. Онно массыына массыыналары көрөр, итиннэ сүүстэн тахса массыынаны көрөр сыах техобслуживание Захаров Анатолий үлэлээбитэ. Хотон механизациятыгар 13 тыһыынча тэһэртэ үстэн тахса сүөһүнү көрөргө Готовцев Митрофан салайааччылаах үлэлээбитэ. Винокуров Афанасий диэн бу трактордары техобслуживаниетыгар сыахха гына үлэлээбитэ. Аны техническэй обменный пункт диэн баар этэ, ол аата бу бэлэм агрегаты, мотору, коробканы, раздаточный коробканы киһини барытын ременнээн мунньар техническэй обменный пуннаах диэннээх этибит. Ону буоллаҕына ол хаһаайыстыбаттан алдьаммыт оннук чааһы аҕалан баран хаалларан бараннар оҥоһуллубуту ылан атастаһан бараллар этэ. Ити ону сыахта, ити уон сыахтаах тэрилтэтэ ону сыахтанна уонна Расторгуев Степан Никентьевич чуолкай баайтыллаабыта. Уонна дьэ бу сельхозтехникаҕа үлэлээбит сылларбар 78-19 сылга дылы тэрилтэ үлэтин бу тэрийбит, салайбыт, сүүрбүт-көппүт, үлэни салайбыт коллегаларым тутууну ыыппыт инженернэй инженердэрбитин истиҥ махталынан ахтабын. Главный инженеринэн Неустроев Роман Николаевич үлэлээбитэ. Оннук этэ. Кити биир чаҕылхай ыччаппыт кини кэлин Дьылҕа Агротех сервис генеральнай дириэктэринэн үлэлии сылдьан быстах оһолго өлбүтэ. Оннук этэ. Үлэҕэ производство үлэҕэ холбуйааччынан Ильдач Мурунов Трофим Алексеевич үлэлээбитэ. Главный улгаахтар Афанасьева Анна Егоровна, главный экономиһинэн Афанасьева Александра Владимировна, кини Минсельхозка билигин уһуннук үлэлии олорор. Мастарыскай сэбиэдиссэйинэн Татаринов Кириһээн Иннокентьевич уонна инженеринэн Винокуров Баһылай Баһылаевич бу хаамай тутаах сыахпытын диэкиннэр халайаннар ити сүүһүнэн ааҕыллар тэриймэни барытын бу дьоннор халайан үлэлэтэн кэлбиттэрэ. Автопарка сэбиэдиссэйинэн уонна паркому сэбиэдиссэйинэн бэрэссэдээтэлинэн Захаров Прокопий Прокопьевич уопуттаах кырдьаҕас каадыр үлэлээбитэ. Манна Васильев Леонид Степанович завгарга инженеринэн үлэлээбитэ. Эргиэн сыаҕар буоллаҕына Миронов Дьөгүөр Дьөгүөрэбич, Павлов Иван уонна Слепцов Мирон Романович Павлов Иван Николаевич уонна Слепцов Мирон Романович эмиэ үрдээх ситиһиилээхтик таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Кинилэр бу куораттааҕы баазаны кытта туох баар сайаапканы оҥорон, булан-талан, аны сыллааҕы сайаапканы оҥороммут барытын көмүскээн хааччыйар үлэҕэ кинилэр Оччотооҕу үс сопхуоска сыллааҕы сайаапка диэҥҥэ быһылаайы биэһинчэ трактор, биэһинчэ массыына, элбэх сельхоз массыына сайаапката, ону испиэс таҥас ити барыта холбоон ууммата 305 тыһыынча буолар этэ. Билигин 305 тыһыынча диэни билиҥҥи киһи истэригэр мыына харчыта буолуо. Оччотооҕу харчы син бириэмэтэ оннук этэ. Дьэ итирдик ити дьоммор биирдэ махтанабын. Аны бу тутууга Тутууга дьэ Гридасовтар диэн, кэргэннии Гридасовтар үлэлээбиттэрин таас тутуубутун прорабтара. Онно бэйэбититтэн прораб Баайсов Анатолий үлэлээбитэ. Иннигинэн тутуу үлэтигэр биирдии специалистар үлэлээбиттэрэ. Уонна бу оччотооҕу бириэмэҕэ сүөптэһиини бу Уруйан хаалбыта күүскэ тэрийэр этэ. Инньэ гынан биһи Таатта холкуоһа кытта сүөптээх этибит. Кыйа отделениетыгар Чөркөөххө даҕаны оттооһуҥҥа сиилэс уутугар сыл аайы 500 чэкэ тонна сиилэһи уган уонна окко ньүллээн тиэйэр-таһар үлэлэрин барытын хааччыйан боппуос буоллаҕына биһиэхэ Өктөөх быраанньыгар 10-12 уһаны биэрэллэр этэ үлэһиттэрбитигэр. Ону дьэ киилэнэн үллэстэн аны художествоттан 4-5 тайах этин Анатолий Сизыхтан ылар этибит. Ону эмиэ дьоммутугар дьэ көмө хаһаайыстыбыт үлэһиттэрэ Оччолорго распиловка диэ суох. Сүгэнэн эттээх хонтуораҕа дьэкиилэнэн үлэсэ бырааһынньыкка оҕордук дьоммутугар түҥэтэн үөрдэ-көтүтэр этибит. Тыа сирин дьонун олоҕун уйгутун тупсарыыга анаммыт үлэлээх, улуус баай историялаах бастакы бөдөҥ промышленнай тэрилтэтигэр элбэх көлүөнэ дьоммут Кинилэр ыччаттара сырдык ыранан күүстээх көхтөөх үлэҕэ үлэлээн ааспыт кэмнэрэ. Сэбиэскэй дойдубут ыһыллыытыгар үлэтэ тохтоотор даҕаны, биһиэхэ барыбытыгар сырдык өйдөбүл буолан хааллаҕа. Сельхозтехника үлэлээбит биир дойдулаахтарбытын, үлэҕэ алтыспыт доҕотторбутун тэрилтэ Сабыллыбытын кэнниттэн улуус араас тэрилтэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар үлэһиттэрбитин, тырахтарыыстарбытын, силиэсэрдэрбитин, рабочайдарбытын, культура, эргиэн үлэһиттэрин, ыраах айан суоппардарын МТС тэриллибитэ 90 сылынан эҕэрдэлиибин! Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, ситиһиилээх үлэни баҕарабын! Дьэ, Николай Николаевич махтал. Бу бүгүн кылгас кэмҥэ улахан тэрилтэни сырдатар эмиэ уустук. Били этиллибитин курдук, тэрилтэ да улахан, үгүс элбэх киһи көмүс көлөһүннэрин тоҕон үлэлээн ааспыт дьоннор билигин бу ыччаттара, оҕолоро истиэхтэрин сөп бу эн кэпсээҥҥин. Онон эйиэхэ махтанан туран, тус бэйэҕэр чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр. Нус-хас олоҕу уонна туох баар табыллыыны, тахсыыны баҕарабыт. Махтал.